Le secret de la rivière. Dans un village près d'une belle rivière, les villageois croyaient que l'eau avait des pouvoirs magiques. Un jour, un jeune homme nommé Amadi décida de découvrir le secret de la rivière. Il se mit en quête et demanda à la rivière: « Pourquoi es-tu si spécial ?» La rivière répondit doucement: « Je donne vie, mais je prends aussi. Mon secret, c'est l'équilibre. » Amadi retourna au village et expliqua que pour préserver la rivière, il fallait respecter la nature. Les villageois commencèrent à protéger l'eau, et la rivière, en retour, leur offrit une récolte abondante. Moralité: respecter la nature apporte prospérité.